Chapitre 1 dans la ville électrique. Je suis donc arrivée là-bas à l'heure de la mousson, sous une pluie diluvienne et sans imperméable. Entre les gouttes, j'ai fini par trouver un appartement où j'ai posé mes affaires. De tout le temps passé là-bas, j'ai à peine croisé l'autre locataire. Son prénom signifiait gouttelette de rosée, et elle avait probablement dû s'évaporer avant même qu'on ait pu faire connaissance. J'avais vu sur le fleuve, et pour rentrer chez moi, il fallait traverser un pont, toujours noir de circulation dans les deux sens. Car dans cette ville, on ne marche pas, on roule vite et dans tous les sens. Ça grouille. Quelques rares voitures, quelques camions, et une nuée de scooters comme autant d'insectes vrombissants. Les lois de ce flux perpétuel sont pour moi opaques, comme les règles d'un jeu mystérieux, une logique étrange. D'ailleurs, à peu près tout là-bas m'était étranger, écrit avec des signes que je ne comprenais pas et des sons que je ne connaissais pas. Je me souviens avoir trouvé ça plutôt agréable de ne rien comprendre à ce brouhaha du dehors, à ce tintamarre mécanique, devant déjà faire face à ma cohue du dedans. Il y avait dans l'air humide quelque chose d'électrique, de l'eau et de l'électricité. Et souvent il y avait des coupures de courant. Certains jours, le niveau de l'eau montait tellement que nous roulions immergés, les moteurs dans les flaques. J'aimais ce son de la pluie sur la ville, que chaque après-midi se transforme en déluge, comme si la mer entrait tout à coup dans Saïgon. J'aimais, et j'avais peur, de me retrouver submergée par les eaux, de contempler une à une toutes mes digues lâchées, d'être débordée de l'intérieur et de me répandre dans le décor.